O, Victorin sera berasade iano nongchakenga. Aro uni gisepo abi jabi dakako nikjok. Mano mix ka·enga? Ian dokanko chipahatode. Chipat. Nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia video-ona, anga Arik Marak, da·alni tarik June-ni 21 sal. Ia video ba adita koborrangko knae ra·angna na·simang ia video-ni a·bachenggipao ge·sa video clip-ko nikna gita man·aha, je dokanon cha·anirangko sera bera tariengachim. Aro ia dokanara gipin biaponi ong·ja, ian Rongram Bajaroni ong·achim. Re·anggipa salo Rongram Bajaro ge·sa ruti palgipa dokano rutirangko date bodolenba tariengani koborrangko man·soani ja·man GSMC headquarter Turani dilgiparang ia ruti palgipa dokanona Rongram GSU baksa re·ange niaha. Aro uamang baksa food safety-ni officer-rangba re·angchapaha. Aro ia ruti palgipa dokano rutirangko tarichakgipa biaprang siltagijaniko nikna gita man·aha. Aro rutirangkoba date bodole manderangna palengani uamang rim·na gita man·aha. Da·o ia dokanko chipe donbaha aro sal 10-ni ja·man ia food safety officer-rang gital dake nipiltaeniko dake donahada, uni ja·manosa kulipilgenma kulipiljawa agana gita man·kuja. Indake ong·engon na·simang pilakan simsak tokpachina rutirangko bree cha·engon ian dake gipin biaprangoba dakenchim ong·ode na·simang NGO-rangna ba food safety officer-rangna uiatna gita man·gen. Batanggimin salrangoni haida ia dokan manderangna date bodolenba rutirangko palenggnokchim, aro bang·a manderangan ia rutirangko date gitalo tarigipani cha·enggnokchim. Indiba da·ode ia dokanko rim·na gita man·enba namen namgniko manderangna on·na gita man·aha. Ian GSMC-ni aro Garo Students Union GSU Rongram Unit-ni kam ong·a. Aro food safety officer-rangkoba an·ching mitelpilna gita kraa, maina uamangni nirokanichi da·alo ia dokan jean manderangna namgijagiparang rutirangko palengachim ua dokanko rim·na gita man·aha. Da·o na·simang ia adita video-rangko knae ra·angbo, ia video chu·gimik NGO-rang aro food safety officer-rang talate on·angaha. Salni bako chinga jinma dingtangmancha re·anggipa sal somairangni bako dingtang dingtang neng·nikanirangko man·aha. An·chingni A·chik manderang jerangkon cha·ani ringani ba an·chingna nangchongmotgipa ba bi·sarangna on·ani ba an·ching dal·arangba budipaba ong·jachina maina, ja·dil bolchakgipaba ong·jachina maina, kimbak paksa ong·gipaba ong·ja maina, uarangni cha·ani ringanini bidingo chinga da·alo dingtangmancha somaini bako an·chingni madam donga, Food and Safety Officer donga, ua dual charge-ko ra·enga, unigimin da·alni gisepo mijal jekon agangenchim ong·ode 19 tariko dingtangmancha video-rang viral ong·aha. Jenon an·chingni cha·enggipa ruti ine agana, bread. Uako gitchamgipako gitalgipa packet-o ra·baemingna bisong packeting ka·pilgipa uarangko nikna gita man·enba, bang·a dingtang dingtang manderang, ma·giparang ong·jachina maina, nogiparang ong·jachina maina, dingtang dingtang manderang complain ka·aha. Uni gisepon photo-rangba donga. Uamang da·o June janiko, June ja matchotgijaon July janiko bisongde packeting-ko manufacture date-ko bisongde on·ata man·aigiparang, uandakgiparangko chinga nikaha. Uni gisepo da·sal bilongen nambegipa sal somoi ong·a ine anga bebe ra·a. Maina iara dingtangmancha an·chingni officers-rang jerangan dongachim uamangni an·tangtangni kamko kakket ong·e ka·enga gita nikna man·a. Madam i·baha, an·chingni Rongramni OC i·baha, uandake dingtang dingtang NGOs-rang gnang. Da·o anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson Ryan Ch Marak ong·a. Uandake angni jakra jakasio dongenggipa an·ching inoni nangrimgimin NGOs-rang ong·enba Rongram unit-ni donga. Uamang baksa ong·e apsan kam ka·enba da·salni bako ia dingtangmancha ino dongenggipa bakery-ko seal ka·aha, dokankoba seal ka·aha, aro FIR on·ani gitade ino dongenggipa gimikan dokanrangko ba bakery-rangko seal ka·na nanga ine bako chinga demand ka·aha. Aro changgipino rongtal an·talaniko dakenba ba nambata gadango an·chingni manderangna cha·na ringna gita an·chingni bi·sarangna, dedrangrangna ba an·chingni community-na nambatako on·china inengipao ia demand-ko dakenba chinga sal somoirangko da·al jakkalaha. Unigiminba anga dingtangmancha ia somoini bako an·chingni ma·gipa, an·chingni officer saksa dal·gipa Food and Safety-ni officer bia an·tangan talatangchina aro uani miksonganira mai dakemin ong·ahachim aro dingtang dingtang mai dakerang ong·na nangachim uako bia agananggen. Mitela, madam. Mittila, Songmit Anina. Indakeming ia obostani gimin on·tisa talatna. Anga video-rangni viral ong·arangko nikaha aro dingtang dingtang manderangni kobor on·anirangko man·aha. Indakemingna ia Rongram biap, bajarona re·bae niora check ka·aha. Chinga Rongram Police Station-ni OC baksa aro ia bang·a chimungming nangrimgimin NGO-rang baksa re·baemingna inspection ka·ora bisongko, bisongni ua maibarangko nikaha. Indakemingna chinga ia bisongni manufacturing unit-onaba re·baha. Indakemingna iako chinga check ka·aha. Indakeming uamangni bakery-ni obosta bilongen unhygienic ong·a, rongtalja. Aro ia rongtalgija biapko cha·anirangko tariemingna manderangna palgenchim ong·ode, manderangna health-na bilongen namgijaniko ra·banaba gnang inemingna iano public-ni health-na aro public-ni namgnina ia bakery-ko chinga da·alo seal ka·aha, NGO-rang baksa aro Rongram Police Station-ni OC baksa re·baeming iako seal ka·aha. Bisongna spot-o chinga non-compliance notice-koba serve ka·aha. Aro chinga da·o ia improvement notice-koba bisongna serve ka·gen. Uamang bisongni premises-rangko, bakery-ni nok, ia nokrangko, jamrangko, maibarangko, tarichakgipa biaprangko rongtale, name, krae tariemingna niamo jegita ong·achim ua baksa comply ka·emingna, tariemingna public-na on·china ba palchina inemingna bisongna uako serve ka·atgen. Maina ia chingni ia miksongani, iako miksonge dakanide public-ni safety-an skanggipa ong·a. Iani giminsa iako ia seal ka·aonaba sokna nangaha. Mitelbea. Miteltaia, ia somaiko man·taianina Nokgipa Isolko mitela. Beben, bang·a video-rango viral ong·angaha, manderang nikaha, manderang uiaha, uni gisepon chinga Rongram Regional Unit-ni GSU-ni ong·ani gimin, chinga ianona re·bae check ka·anirangko dakaha, unon chinga kakketgipa bichalko man·aha, maina bisongni factory-rang rongtalja, aro bisongni dokan dakenggipaoba, bakery palenggipaoba, chinga ong·gijanirangko nikaha, uni gimin chinga iako raken jegala, aro mikkangchi indakgipa obosta ong·taijana gita an·ching ia dokanko kulikujana ingking bisong rongtale aro name dakangchina ine angade mol·molna gita sika. Aro indakgipa obostarang mikkangchi ong·taigenchim ong·ode, namjawa, uni gimin an·chingni dedrangna aro an·chingni songni nokni manderangna, bree cha·enggiparangna nambatako dangdike on·china ine angni agananiko aganna gita sika. Mitela. Ian dokanko chipaha dode. Chipatengjok. Inquiry ka·manijok. तो 3 दिन के लिए क्या ऐसा क्या हो गया कि उसको ऐसा Seal ka·enga ian. Dokan roti nang, dokan roti. Jokon di mananggen. Saksa dakchakna nanggenchim. Ide bigil man·sapaino. Ini rakkalana mamung insar pipe-rang kumun mangmung dejok ya. Dakgipani nasa. Aro nako wax chungjaenga ong·aina. De. Hai, aro on·tis.